RVA angai nu le pa ole nau te Catholic thu sui khati thei hwai thu te sungpan ama sapen in pasien tau tho hom son ni he Catholic por pi pen pasien inding in akipon to pa Yesu I pumpi hi to thu hang in pasien in ete pa hi manin ama in zong ete in hi pasien tau Nisang tho Ambrose akida chang in ama in pasien tau in to pa Yesu I pumpi tang hi in to pa Yesu I pumpi in to pasien tau tunga hi chi hi pasien tau to pa Yesu in anu nung ni ta kan ne khom na anei na saboi le singlam te tunga sina athok na lim la na hi pasien tau chi in pasien saboi le biak piang na mun hi a pasien le mi hing te ki mu na hi in tua in pasien hi chi la na hi pasien tawa biak piang na in to pa wang let na maya hi ta le van tunga thupa nam chin to hong ki din sak hi thu cham thak I pasien tau in paska I athu thung na te pan hong luang khia to pa Yesu I singlam te hi pasien tau chi kamal in asyang tho mun chi na hi a asyang tho ton tung mun lim hong la na hi atom in anu nung ni ta kan nek na saboi in pasien tau hong so hi tua pen kilak na mangmu na lai sang tho sung a van tung pasien tau la na hi biakin I athu pi pen in pasien tau hi panghang hiam chi le thu cham lui sunga akizang biak piang na te ma bangin por pi in singlam te tunga to pa Yesu I biak piang na pen asop song na mun a hi pasien tau khat in pasien tunga ele ki am nom na lung sim la na tang a hi to pasien tau in hong pai lai ding khang thak te in pasien I apang lian na sem na te phong na ding in hong pan pi ding phok na khat a hi pasien tau in anu nung ni ta kan ne khom na a to pa Yesu in azat saboi lim a hi to pa Yesu I ama le ama biak piang na in akipiang na le thu cham na thak so sak ki na mun a hi ke le to pa Yesu in singlam te tunga anun tang na apiang na mun a hi Calvary mo la na lim a hi atom na a pasien tau tunga biak piang na in biak na khem to I bulpi phungpi a hi to ba na Christian te pasien tau in Christu mama I lim la na hi aza ngai thu zui me ma khat kin chat tunga pasien tunga I na hang sem in pasien tau za tang na te anei zo sem hi na ding in tu pa pasien in thu pa hong pi kin chat ta hen lungdam